Pada masa Rasulullah SAW pernah terjadi gerhana bulan dan Rasulullah SAW bumi gelap hari itu, dan terjadinya gerhana matahari pada ketika itu bersamaan dengan meninggalnya anak Rasulullah SAW, Ibrahim bin Muhammad, anak Rasulullah SAW, yang ketika itu baru berumur mungkin 5 ataupun 6 bulan, masih bayi, 5 atau 6 bulan, sakit, kemudian meninggal. Pada hari di mana Ibrahim meninggal, terjadi gerhana matahari. Maka mula sebagian orang berpikir dan menyangkakan bahwa terjadi gerhana matahari karena kematian anak Rasulullah SAW. Dan itu kebiasaan kita memang. Kita sentiasa mengkaitkan antara satu perkara dengan perkara yang lain. Kita mengkaitkan satu benda dengan benda yang lain. Ini kepandaian kita, ini kepakaran kita, suka kaitkan satu benda dengan benda yang lain yang boleh jadi hakikatnya tak ada kaitannya pun. Demikian juga ini yang terjadi pada masa Rasulullah SAW. Terjadi gerhana matahari pada hari kematian anak Rasulullah SAW. Maka Rasulullah SAW perintahkan seorang sahabat yang selalunya diperintahkan, yang selalunya disuruh adalah Bilal untuk menyeru as-salatu jami'ah, as-salatu jami'ah. Maksudnya seruan untuk sholat bukan pada waktu sholat 5 waktu. Seruan untuk sholat bukan pada waktu sholat 5 waktu. Pada waktu sholat 5 waktu seruannya adalah azan. Tapi jika sholat dilakukan bukan pada waktu sholat 5, bukan pada 5 waktu sholat, maka seruannya adalah as-salatu jami'ah. Tentunya kita paham beberapa penyebab kenapa diserukan ketika itu as-salatu jami'ah. Yang pertama, untuk membedakan antara sholat fardu dengan bukan sholat fardu. Sholat fardu akan dikumandangkan azan. Untuk selain sholat fardu, jika diperlukan menyuruh orang agar mereka tahu ada sholat yang akan didirikan, maka akan diserukan dengan mengucapkan as-salatu jami'ah. Juga karena pada ketika itu terjadi gerhana, susah untuk dijangkakan. Maknanya pada masa Rasulullah SAW, di antara para sahabat tiada lagi orang yang memiliki kepakaran tentang pergerakan matahari, pergerakan bintang, pergerakan bulan, untuk mereka mengetahui bila akan terjadinya gerhana. Sehingga gerhana yang terjadi pada ketika kematian anak Rasulullah SAW bukan sesuatu yang dijangkakan oleh masyarakat Madinah ketika itu, yang kematian anak Rasulullah SAW disangkakan oleh sebagian mereka sebagai sebab musabab terjadinya gerhana matahari. Maka Rasulullah SAW ada banyak kepentingan untuk menyampaikan maklumat-maklumat yang benar berkaitan dengan isu ini. Ada tugas bagi Rasulullah SAW untuk menyampaikan ilmu, untuk menyampaikan kepahaman yang tepat berkaitan dengan isu ini. Maka dihimpunkan
para sahabat untuk sholat gerhana. Maka Rasulullah SAW memimpin mereka sholat. Selepas sholat, Rasulullah SAW bangkit untuk menyampaikan khutbah, di mana di antara kandungan khutbah Rasulullah SAW ketika itu adalah untuk memberikan penegasan bahwa matahari dan bulan adalah di antara tanda-tanda kebesaran Allah. Tidak akan terjadi gerhana karena kelahiran seseorang ataupun kematian seseorang. Jika kamu menyaksikan perkara itu, maka berdoalah kepada Allah, memintalah ampun kepada Allah, dan sholatlah. Itu yang diperintahkan oleh Rasulullah SAW kepada para sahabat. Maka di antara pengajaran yang besar dari peristiwa itu adalah kita tak patut mengkaitkan perkara-perkara kecuali kita tahu dengan pasti bahwa perkara itu ada kaitannya. Jangan sangkakan karena hari ini kita ada kelas untuk mempelajari tentang hukum hakam maka turun hujan. Nah, hujan hari ini tak panas sebabnya ada kelas. Tak ada kaitannya. Artinya orang yang tak pergi ke kelas pun akan merasakan memang tak panas hari ini. Rasulullah SAW dalam hadis tersebut larang kita untuk kaitkan benda-benda yang terjadi di alam semesta ini dengan sesuatu yang terjadi dalam keseharian kita yang hakikatnya banyak tiada kaitannya. Jika mungkin boleh jadi hari ini ada yang meninggal dunia, maka jangan juga kita kaitkan hari ini hujan sebab ada kematian seseorang. Langit pun bersedih, langit pun menangis kerana kematian seseorang. Tengok Rasulullah SAW, dia tidak kaitkan pun antara kematian anak Rasulullah SAW dengan terjadinya gerhana matahari ketika itu. Pengajaran yang kedua dari peristiwa itu adalah peristiwa itu menunjukkan bahwa Rasulullah SAW adalah orang yang jujur, orang yang ada integrasi dalam menyampaikan wahyu. Jika Rasulullah SAW adalah orang yang suka ambil kesempatan, maka dia akan ambil kesempatan ini dengan baik dengan mengatakan, tengok, matahari saja tidak berani untuk menampakkan dirinya ketika anakku meninggal dunia. Jika Rasulullah SAW adalah orang yang mendakwakan sesuatu, maka dia akan ambil ini sebagai kesempatan untuk tujuan dia. Tapi tidak, Rasulullah SAW seorang Rasul. Terjadi gerhana ataupun tidak, dia tetap Rasul yang mendapatkan wahyu dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anak Rasulullah hidup atau meninggal dunia, dia tetap Rasul yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dia tidak ambil kesempatan itu untuk memperkuat pandangan orang terhadap diri dia, terhadap ahli keluarga Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Artinya gerhana matahari dan gerhana bulan terjadi pada masa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, dan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam menjadikan perkara itu sebagai satu jalan untuk kita mendekatkan diri kepada Allah dengan mengagungkan Allah, membesarkan Allah, berdoa kepada Allah, meminta ampun kepada Allah, dan mendirikan sholat. Jika dalam pembahasan ini, pembahasan berkaitan dengan sholat gerhana, Al-Imam Al-Qadhi Abi Syuja terus sampaikan kepada kita berkaitan dengan faslun fi sholatil kusuf wal kusuf. Bahasan ini boleh kita jumpai dalam kitab pada muka surat 29 pada paragraf yang bawah sekali, mula pembahasan tentang solat gerhana matahari dan solat gerhana bulan. Al-Qadhi Al-Imam Abi Syuja beliau mengatakan Salatul kusuf sunnatun muakkadah. Salat gerhana, sama ada gerhana matahari atau gerhana bulan,
hukumnya adalah sunnah muakkadah. Kenapa sunnah? Sebab dia dicontohkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan bukan masuk dalam himpunan solat-solat fardu. Solat gerhana tidak masuk dalam himpunan solat-solat fardu. Ia adalah sunnah. Karena Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam pernah menegaskan ketika ada seorang sahabat yang bertanya tentang solat-solat fardu, selepas Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sebutkan solat 5 waktu, maka sahabat bertanya, adakah ada solat lain yang wajib ke atas aku? Maka Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam menjawab, tidak, melainkan jika engkau mampu melaksanakan solat-solat tambahan, solat-solat sunnah. Kemudian di sini dia katakan muakkadah, sunnah yang sangat dikuatkan, sunnah yang ditegaskan. Bahkan Al-Imam Asy-Syafi'i sampai mengatakan tidak patut kita tinggalkan, karena sunnah ini sangat ditegaskan. Macam mana kita tahu ia adalah sunnah yang sangat ditegaskan? Karena ada perintah di dalam Al-Quran, ada perintah berkaitan dengan solat gerhana di dalam Al-Quran, seperti yang dikongsikan di sini oleh Al-Imam Al-Khatib Asy-Syarbini. Beliau mengatakan pada surah Fussilat, Allah Subhanahu wa taala berfirman, la tasjudu lisyamsi wala lilqamar wasjudu lillah. Janganlah kamu sujud kepada matahari, jangan sujud kepada bulan, tapi sujudlah kepada Allah. Artinya matahari, bulan adalah tanda-tanda kebesaran Allah yang padanya Allah Subhanahu wa taala perintahkan kita untuk sujud kepada Allah. Dan tentunya perkataan sujud di dalam Al-Quran dan perkataan sujud di dalam hadis banyak digunakan untuk maksud solat. Perkataan sujud dalam Al-Quran dan dalam hadis banyak digunakan untuk maksud solat. Ini karena kita tahu bahwa tidak ada amalan sujud yang dikaitkan dengan bulan dan matahari. Tapi yang ada dalam syariat kita adalah solat yang di dalamnya ada sujud yang dikaitkan dengan bulan dan matahari, yaitu solat gerhana. Bahkan Rasulullah SAW pun dalam khutbah yang tadi Rasulullah SAW sampaikan selepas solat gerhana pada hari kematian anak Rasulullah SAW, Rasulullah mengatakan, inna syamsa wal qamara ayatani min ayatillah. Sesungguhnya matahari dan bulan adalah dua tanda kebesaran Allah. La yankasifani li mauti ahadin wala li hayatihi. Tidak terjadi gerhana kerana kematian seseorang ataupun kelahiran seseorang. Fa idza ra'aitum dzalika, apabila kamu menyaksikan perkara itu, fasallu, maka salatlah, wad'u, dan berdoalah, hatta yankashifa ma bikum, sehingga selesai gerhana yang tengah terjadi pada kamu. Maka Al-Quran menyuruh kita untuk solat yang dikaitkan dengan matahari dan bulan, yaitu solat gerhana. Rasulullah SAW pun perintahkan kita untuk solat ketika terjadi gerhana matahari, solat ketika terjadi gerhana bulan. Maka adanya perintah dalam Al-Quran dan perintah dari Rasulullah SAW, ditambah lagi Rasulullah SAW mengamalkannya dan tidak meninggalkannya, serta menyeru para sahabat untuk melakukan bersama dengan Rasulullah SAW, menunaikan solat gerhana bersama dengan Rasulullah SAW, menunjukkan bahwa ia adalah sunnah muakkadah, sunnah yang sangat ditegaskan. Kemudian
Penulis mengatakan, Al-Imam Al-Qadhi Abi Syuja mengatakan, fa in fatat lam tuqda. Jika kita tidak menunaikannya pada masanya, maka ia tidak boleh diqadha. Solat gerhana tidak diqadha. Berbeda dengan solat hari raya yang kita pelajari dalam pertemuan lepas. Solat hari raya boleh diqadha. Apa maksud solat hari raya boleh diqadha? Contoh keadaan adalah jika satu keluarga atau mungkin satu masyarakat terlambat mendengar berita hari raya. Satu keluarga lambat mendengar berita hari raya. Artinya hari di mana orang lain sudah berraya, dia masih berpuasa. Sebab apa? Asyik duduk di rumah, tak sholat taraweh, tak dengar berita, nak ibadah saja di rumah, baca Quran dari pagi sampai petang, malam tadarus satu keluarga. Tak sedar bahwa orang lain dah makan ketupat, dia masih berpuasa. Keesokan harinya berjumpa dengan orang kata, semalam dah raya, semalam dah raya. Maka apa yang terjadi pada keluarga itu? Yang pertama, puasa mereka tambah satu hari, kan? Ya, dan puasa itu tidak dikira. Maknanya puasa yang tidak sah, karena puasa itu dilakukan pada hari raya. Tapi mereka tak berdosa sebab bukan sengaja. Mereka sangkakan itu adalah hari raya. Maka berarti sekarang mereka tengah berada pada hari kedua hari raya. Mereka semalam tak sholat hari raya. Sholat hari raya boleh diqadha. Mereka satu keluarga jika mahu sholat hari raya, boleh sholat hari raya pada hari itu. Bahkan ini pernah terjadi pada masa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, di mana kaum muslimin berpuasa. Kaum muslimin berpuasa menyangkakan bahwa itu adalah hari ke-30 bulan Ramadan. Mereka sangkakan itu hari ke-30 bulan Ramadan. Berpuasa. Tinggallah datang satu kumpulan para sahabat dari perjalanan bermusafir dan mengkabarkan kepada mereka bahwa sebelum masuk Madinah kami nampak hilal semalam, yang menunjukkan hari yang mereka berpuasa itu hakikatnya adalah hari pertama hari raya. Maka mereka kemudian sholat hari raya pada hari kedua. Sholat hari raya pada hari kedua ini maksudnya sholat hari raya boleh diqadha, sedangkan sholat gerhana tidak. Sholat gerhana jika masanya dah berlalu, maka dia tidak diqadha. Jika gerhana matahari terjadi pada pukul 10 sehingga pukul 11, dia pulang pukul 10 hingga pukul 11, ada kerja yang mesti dia buat. Lepas selesai kerja baru dia nak sholat, gerhana dah habis. Maka sholat gerhana tidak diqadha. Sholat gerhana hanya boleh dilakukan pada masanya. Sholat gerhana hanya boleh dilakukan ketika terjadi gerhana. Sebelum terjadi gerhana tak boleh. Selepas terjadi gerhana tak boleh. Ia hanya boleh dilakukan semasa terjadi gerhana di kawasan itu. Oke, lain halnya jika dia tahu gerhana di sini dah habis, kemudian dia nak sholat juga, dia pergi ke Jepun. Pergilah ke Jepun. Pergilah ke mana ke Hong Kong ke, nak kejar gerhana. Dia pergi bermusafir ke sana, maka boleh pulang, ya. Tapi sholat gerhana tidak diqadha. Fa in fatat lam tuqdha. Jika kita tidak tunaikan pada masanya, maka sholat gerhana tidak diqadha. Kemudian wa yusalli li kusufi syamsi wa kusufil qamari rak'ataini, dan cara pelaksanaan
Solat gerhana matahari dan bulan adalah 2 rakaat, masing-masing 2 rakaat. Solat gerhana matahari 2 rakaat, solat gerhana bulan 2 rakaat. Boleh kita tulis di sini solat gerhana, cara pelaksanaannya. Dia ada 3 cara, 1, 2, 3. Ada 3 cara pelaksanaan sholat gerhana. Ini diperincikan oleh Imam An-Nawawi di dalam kitab Al-Majmu'. Cara yang pertama adalah 2 rakaat, sama seperti 2 rakaat sholat biasa. 2 rakaat sama seperti sholat qobliyah. Sama seperti sholat qabliyah, sama seperti qabliyah, ba'diyah pun sama, 2 rakaat. Artinya sahaja aku sholat gerhana matahari 2 rakaat karena Allah, sholatlah sama seperti sholat tahiyatul masjid, sama seperti 2 rakaat sholat sebelum subuh, sholat biasa. Ini cara yang paling mudah. Sholat seperti biasa, lepas takbiratul ihram, baca doa iftitah, baca surah Al-Fatihah, baca surah pendek yang kita hafal, kemudian ruku, i'tidal, sujud, duduk antara 2 sujud, sujud yang kedua, bangkit masuk rakaat yang kedua, buat seperti itu sehingga salam. Ini cara pelaksanaan sholat gerhana, cara yang paling sederhana, cara yang paling mudah. Ya. Dan cara yang paling mudah ini boleh kita lakukan. Cara pelaksanaan 2 rakaat sama seperti 2 rakaat sholat qabliyah. Boleh dipahami ini? Yang kedua, 2 rakaat. Masing-masing rakaat 2 kali ruku'. Masing-masing rakaat 2 kali rukuk. Masing-masing rakaat 2 kali membaca Al-Fatihah dan 2 kali membaca surah. 2 kali membaca Al-Fatihah, 2 kali membaca surah pendek. 2 kali rukuk, 2 kali bacaan Al-Fatihah, 2 kali Al-Fatihah tambah surah pendek. Ini cara yang kedua. Contohnya takbiratul ihram, kemudian membaca doa iftitah, kemudian ta'awuz, kemudian baca surah Al-Fatihah, sambung dengan surah Sabbihisma rabbikal a'la misalnya, kemudian ruku'. Selepas ruku', bangkit dari ruku', baca balik surah Al-Fatihah. Baca Al-Fatihah, kemudian ditambah dengan surah Wadduha misalnya. Kemudian selepas baca surah Wadduha, ruku' lagi. Lepas ruku' i'tidal, sujud,
duduk antara dua sujud. Sujud yang kedua, bangkit lagi berdiri, baca Al-Fatihah, baca surah, kemudian ruku. Lepas ruku bangkit dari ruku, baca Al-Fatihah lagi, tambah dengan surah yang pendek, kemudian ruku, i'tidal, sujud, duduk antara dua sujud, sujud yang kedua, dan kemudian tasyahud akhir, lepas itu salam. Artinya cara yang kedua ini adalah cara yang paling sederhana tapi sempurna. Sempurna sebab masing-masing rakaat membaca 2 kali surah Al-Fatihah, dan masing-masing rakaat membaca surah selepas surah Al-Fatihah. Tapi kenapa ia dinamakan sebagai sempurna tapi kurang? Jika dibandingkan dengan yang ketiga, perbedaannya adalah pada cara yang ketiga ini adalah cara yang paling sempurna. Sama 2 rakaat, masing-masing rakaat 2 kali ruku, dan 2 kali Al-Fatihah ditambah surah yang panjang. Perbedaan antara cara yang kedua dengan cara yang ketiga hanya pada bacaan surah, di mana pada cara yang kedua ini senang untuk kita buat sebab bacaannya surah yang pendek, sedangkan yang ketiga ini surah yang panjang. Disunahkan pada rakaat yang pertama sebelum ruku, rakaat yang pertama sebelum ruku, Al-Fatihah ditambah dengan surah Al-Baqarah. Kemudian bangkit dari ruku, Al-Fatihah ditambah dengan surah Ali Imran. Itu dua ruku yang pertama. Yang ketiga, boleh pilihan surah yang lain. Sama ada baca surah An-Nisa, boleh. Baca surah Al-An'am, boleh. Nak baca surah Al-Maidah, boleh. Nak baca surah Al-Anfal, boleh. Ya, maknanya perbedaan antara yang kedua dengan yang ketiga adalah panjangnya bacaan surah. Apa yang mungkin pernah kita lakukan, baca surah Al-Mulk, dia masuk yang kedua. Kita baca surah Al-Mulk mungkin, baca surah Ar-Rahman mungkin, sebab yang dengar pun banyak yang hafal. Meskipun surah itu bagi kita nampak panjang, tapi bagi keadaan sholat gerhana, ia masih dinamakan sebagai surah yang pendek. Sebab bandingannya adalah dengan surah Al-Baqarah. Bandingannya adalah dengan surah Al-Baqarah. Bolehkah kita sholat gerhana dalam keadaan memandang mushaf Al-Quran? Boleh. Sholat sunnah dibolehkan dengan keadaan memandang mushaf Al-Quran. Bolehkah sholat gerhana sebab bacaannya terlalu panjang, sholat dalam keadaan duduk? Kita dah belajar sholat sunnah boleh ditunaikan dalam keadaan duduk. Yang tak mampu berdiri boleh duduk. Tapi inilah 3 bentuk cara pelaksanaan sholat gerhana. Artinya jika kita mahu, maka untuk kita selalunya untuk kita nih bentuk yang kedua ini selalunya yang kita amalkan di mana-mana masjid ya, di mana-mana surau, imam
paling mudah, sama macam sholat tahiyatul masjid, sama seperti sholat qabliyah, ya. Sekurang-kurangnya buat itu. Contohnya kita tengah tak berapa sihat ketika terjadi gerhana. Nak pergi ke masjid tak boleh, nak pergi ke surau tak boleh, nak baca bacaan yang panjang tak boleh. Kita tahu mula pukul berapa sehingga pukul berapa terjadi gerhana matahari atau terjadi gerhana bulan. Berdiri, niat sholat gerhana 2 rakaat, sholat macam sholat biasa. Dan apa nanti kita panjangkan selepas itu? Panjangkan doa, perpanjang doa selepas itu. Lepas sholat kita boleh memperbanyak istighfar, doa pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini 3 cara pelaksanaan sholat gerhana matahari atau sholat gerhana. Al-Imam Al-Qadhi Abi Syuja' sebutkan di sini bentuk sama ada bentuk yang kedua dan yang sempurna adalah yang ketiga. Bentuk yang pertama ini tidak disebutkan dalam ringkasan ini. Bentuk yang pertama ini boleh kita jumpai dalam syarahan ini, Al-Iqna Imam Masyarbini disebutkan cara yang pertama, yang kedua dengan ketiga ini yang disebutkan oleh penulis. Beliau mengatakan fi kulli rak'atin qiyaman, pada setiap satu rakaat dia ada 2 rakaat, pada masing-masing rakaat 2 kali berdiri. Maknanya 2 kali berdiri, 2 kali rukuk. Yutirul qira'at fihima, dengan memanjangkan bacaan surah selepas Al-Fatihah pada dua keadaan itu. Sebelum ruku yang pertama dan sebelum ruku yang kedua. Kemudian sebelum ruku yang ketiga, sebelum ruku yang keempat. Semua disunahkan untuk memperpanjang bacaan. Okey. Seperti Al-Imam Asy-Syafi'i mengatakan, selepas membaca Al-Fatihah dan doa-doa yang dibaca sebelum Al-Fatihah, maksud yang dibaca sebelum Al-Fatihah adalah doa iftitah dan isti'azah. Sebelum baca Al-Fatihah kita baca doa iftitah. Ini pada rakaat yang pertama saja, lepas takbiratul ihram baca doa iftitah, kemudian isti'azah, membaca surah Al-Fatihah dan membaca surah Al-Baqarah seluruhnya jika mampu. Jika tidak, boleh sekadarnya. Sekadar yang mampu. Surah Al-Baqarah dia bagi menjadi 2. Bahagian pertama pada sebelum ruku yang pertama, bahagian yang kedua sebelum ruku yang kedua. Ini yutiru al-qira'ata fihima. Kemudian waruku'an, 2 kali ruku. Yutiru tasbiha fihima, dengan memperbanyak bacaan tasbih pada kedua-dua ruku di masing-masing rakaat tadi. Artinya bukan sahaja berdiri yang lama, tapi rukunya pun lama. Penulis di sini mengkadarkan misalnya dia ruku dengan kadar sebagaimana orang membaca 100 ayat surah Al-Baqarah. Nah, di sini biasa baca surah Al-Mulk. Surah Al-Mulk berapa ayat? 30 ayat. Berapa menit? Surah Al-Mulk berapa menit baca surah Al-Mulk? 10. Berapa? 5 menit baca laju. Ya, 5 ke 10. So berarti dalam 3 tinggal 5 berarti 15 menit ruku. 15 menit ruku. Ini bentuk yang paling sempurna. Maknanya selama ini yang kita amalkan adalah bentuk yang sederhana,
selama ini yang kita amalkan adalah bentuk yang sederhana. Karena bandingkan antara kita dengan Rasulullah jauh sangat, bandingkan kita dengan para sahabat juga jauh sangat. Maka fattaqullaha mastata'tum, buatlah amal ketakwaan kepada Allah sesuai dengan kemampuan. Kita hanya mampu baca dalam tasbih, dalam ruku mungkin 25 kali, bacalah 25 kali, 15 kali, bacalah 15 kali. Tapi sekurang-kurangnya lebih panjang dibandingkan dengan ruku yang biasa kita lakukan dalam sholat 5 waktu. Kemudian penulis mengatakan dunas sajadat. Maksud dari dunas sajadat ditafsirkan dengan maksud banyaknya bacaan zikir pada ruku lebih banyak dibandingkan dengan bacaan zikir pada sujud. Jika dalam ruku dengan kadar orang membaca 100 ayat surah Al-Baqarah, maka sujud boleh jadi dengan kadar seperti orang membaca 70 ayat surah Al-Baqarah. Ini ruku'an yutilu tasbih bihiba dunas sajadat. Kemudian wa yaktubu ba'daha khutbataini. Selepas sholat disunahkan bagi imam untuk menyampaikan 2 khutbah, untuk membacakan dua khutbah. Ini tentunya jika sholatnya dilakukan secara berjamaah. Jika kita sholat seorang diri, maka kita lepas sholat boleh dengan menyambungnya dengan memperbanyak doa seperti yang tadi Rasulullah SAW sabdakan, fasallu wad'u, sholatlah dan berdoalah. Di dalam apa yang ditulis, yang disampaikan oleh Imam Al-Qadhi Abi Suja, mengatakan kemudian membacakan khutbah dengan 2 kali khutbah. Kenapa ada penegasan dengan menambahkan 2 kali khutbah? Padahal dalam hadis tiada perincian itu. Yang ada dalam hadis adalah Rasulullah sholat, kemudian Rasulullah SAW memberikan peringatan. Ya, ini karena dalam agama ketika terdapat dalil-dalil yang tidak terperinci, maka untuk kita memahaminya perlu berasaskan kepada apa yang Rasulullah perincikan pada ibadah yang lain. Sebagai contoh misalnya, pada sholat gerhana yang diriwayatkan dari Nabi SAW, tiada pun diperincikan Rasulullah SAW berwudu ataupun tidak. Tiada perincian itu. Tapi adakah Rasulullah SAW sholat tanpa wudu? Tentu kita akan menjawab, mesti Rasulullah sholat dengan keadaan berwudu. Dari mana kita paham Rasulullah sholat dalam keadaan berwudu? Sebab disebutkan perinciannya dalam hadis-hadis yang lain. Kemudian ketika disebutkan Rasulullah lepas sholat gerhana membacakan khutbah tanpa diperincikan bagaimana bentuk khutbahnya, maka perlu dipahami dengan perincian yang telah diberikan berkaitan dengan sholat Jumat, di mana sholat Jumat diperincikan oleh Rasulullah SAW tentang tata cara pelaksanaan khutbah Jumat. Maka dalam sholat gerhana pun khutbah yang dilakukan adalah 2 kali. Khutbah dilakukan dalam keadaan berdiri, dipisahkan dengan duduk.
Kemudian di sini ada perincian berkaitan dengan khutbah, bahwa dalam khutbah kita tidak bertakbir, berbeza dengan khutbah pada hari raya. Dalam khutbah hari raya kita ada takbir seperti yang kita pelajari dalam pertemuan yang lepas. Sedangkan di sini penulis Imam Al-Khatib Asy-Syarbini mengatakan khutbahnya sama seperti khutbah hari raya, tetapi tidak la yukabbir, tidak perlu membacakan takbir pada permulaan khutbah. Selepas itu penulis mengatakan wa yusirru fi kusufi syamsi, pada sholat gerhana matahari imam membaca surah perlahan. Pada sholat gerhana bulan imam membaca surah dengan suara yang kuat, suara yang diperdengarkan. Sholat gerhana matahari, sholat siang hari, maka disunahkan untuk imam membaca dengan suara yang perlahan. Sholat gerhana bulan, sholat malam hari, maka disunahkan imam untuk membaca surah yang diperdengarkan. Sholat seperti sholat jahriyah, seperti sholat tarawih. Maka susahnya bagi kita adalah jika kita menjadi makmum dalam sholat gerhana matahari dan imam pula mampu mengamalkan sholat yang paling sempurna. Imam membaca surah Al-Fatihah perlahan, imam membaca surah Al-Baqarah perlahan. Bayangkan kita yang makmum nak buat apa masa itu? Nak baca Al-Baqarah tak hafal, baca Yasin bolehlah, baca Yasin tengok, tapi tak hafal juga. Apa yang kita hafal? Qul ya ayyuhal kafirun, qul huwallahu ahad. Boleh baca itu ulang-ulang. Boleh kita mengulang-ulang bacaan surah yang telah kita hafal. Sama ada surah yang sama kita baca ulang-ulang kali, atau beberapa surah yang berbeza kita baca berkali-kali. Ini agar dalam sholat kita tidak diam, sebab dalam sholat tiada diam. Dalam sholat tiada diam. Yang ada adalah senyap mendengarkan bacaan imam. Tapi jika imam tak terdengar suara, maka kita pun membaca. Maka demikian juga dalam sholat zuhur. Dalam sholat zuhur berjamaah kita akan membaca doa iftitah, surah Al-Fatihah, dan baca apa-apa surah selepas Al-Fatihah dalam sholat zuhur. Tapi dalam sholat maghrib, jika kita mendengar bacaan imam, maka tidak boleh baca apa-apa surah selain surah Al-Fatihah. Itu yang menjadi susah bagi kita ketika kita menjadi makmum dalam sholat gerhana matahari. Utamanya adalah ketika imam memilih untuk membaca surah yang panjang. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Ada apa persoalan berkaitan dengan sholat gerhana? Tak semuanya menggunakan tak kuat. Kalau ada orang tak kuat tu gimana? Jika ada orang yang tak kuat, contoh tak kuat ni, dia dah semangat pergi ke masjid nak sholat gerhana. Dia fikir sama macam sholat hari raya, ya, ringkas sekejap. Ternyata imam baca surah yang panjang. Maka makmum yang dah tak kuat berdiri boleh sambung sholat dalam keadaan duduk. Boleh duduk. Kita tak sedia kursi, kita tengah sholat berdiri. Memang dah semangat macam nak sholat hari raya, tapi kita dengar imam mula membaca surah yang panjang, kaki mula bergetar ni. Maka jika dah penat, duduk.
Sambung sholat dalam keadaan duduk. Dan sholat boleh macam itu, sholat sunnah boleh macam itu. Jika kita dah tak larat berdiri, maka boleh sempurnakan sholat dalam keadaan duduk. Ya, Allah Taala. Ini boleh masuk ke Ustaz? Bolehkah masbuk? Boleh masbuk. Jika kita masbuk pada pada ruku yang pertama, maka sempurna kita dapat satu rakaat. Jika kita kita masbuk dan datang selepas imam bangkit dari ruku yang kedua, maka kita dah terlepas satu rakaat. Jika dah terlepas satu rakaat, lepas imam salam kita akan tambahkan sholat, dan boleh jadi kita ringkaskan sebab sholat kita berkaitan dengan imam. Lepas itu imam akan sampaikan khutbah. Jadi kalau kita dalam imam masih lagi rakaat yang pertama, tapi dia sudah habis rukuk yang pertama, kita masuk rukuk kali yang kedua dalam rakaat pertama. Okey. Ini rakaat yang pertama. Ini rakaat yang pertama. Di sini Al-Fatihah. Kemudian surah. Kemudian rukuk. Rukuk satu, betul? Artinya Al-Fatihah ini sebelum Al-Fatihah ada doa iftitah, ada A'udzubillahi minasyaitonirrajim, kemudian surah. Kemudian rukuk yang pertama. Bangkit dari rukuk yang pertama Al-Fatihah. Kemudian surah. Kemudian rukuk yang kedua. Baru kita akan masuk pada rakaat yang kedua. Ya, artinya ini semua adalah satu rakaat. Jika kita boleh ikut imam sebelum imam bangkit dari rukuk yang kedua, maka kita sempurna dapat rakaat itu. Maknanya imam salam tidak akan ikut salam. Tapi jika kita datang, imam dah bangkit dari rukuk yang kedua, maka kita dah kurang satu rakaat. Lepas imam salam, kita akan bangkit berdiri dan tambah satu rakaat. Macam mana kita tambah satu rakaat? Ini 3 pilihan. Tak mampu buat yang sempurna, buatlah macam solat biasa. Buatlah tambahannya macam kita masbuk solat tarawih, imam dah satu rakaat, kita tambah lagi satu rakaat. Tapi yang cantik, tambahannya pun kita tambahkan 2 kali rukuk. 2 kali rukuk dengan 2 kali bacaan. Ya. Allah Ta'ala a'lam. Ada lagi soalan yang lain? Ustaz, kalau buat satu rukuk boleh? Buat satu rukuk ini, bentuk yang pertama ni sekurang-kurangnya. Ya. Kalau tak solat langsung, apa tidur dia? Kita dah habis gerhana. Kemudian terkadang yang menjadi di antara isu yang terjadi adalah, adakah disyaratkan kita nampak gerhana atau tidak? Jawabannya tidak. Sebab dia solat berkaitan dengan masa dan keadaan. Kita nampak atau tak nampak, jika masanya bertepatan maka itulah masa gerhana. Kerana jika solat gerhana hanya dibolehkan bagi orang yang nampak, maka orang buta tak boleh solat gerhana. Betul? Tapi tak ada hukum hakam yang melarang ataupun tidak membolehkan orang yang buta untuk solat gerhana. Ya, orang yang buta ke orang yang tak nampak langsung gerhana boleh melaksanakan solat gerhana jika dia tahu dengan pasti bahwa ketika itu di kawasan itu tengah terjadi gerhana. Ya, kalau kita kata gerhana ini berlaku di selatan tanah air, sedangkan kita duduk di tengah-tengah. Adakah kita boleh buat juga gerhana kalau jika kawasan kita tiada gerhana maka kita tak solat. Ya, hanya pada kawasan yang terkena
sederhana sahaja yang melaksanakan sholat ini, ya. Sama seperti nanti pembahasan selepas ini sholat istisqa. Contoh saudara-saudara kita di Afrika tengah kurang air, maka kita sholat istisqa. Padahal kita tengah hujan sini. Nah, tentunya ia sesuatu yang tidak. Maka kalau doa sahaja boleh, berdoa sahaja boleh. Wallahu taala a'la wa a'lam. Ini yang boleh kita kongsikan dalam majelis ilmu kita di petang hari ini. Hadanallah wa iyyakum ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul 'alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu 'ala nabiyyina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin.